بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Имамасе суннатаб бугила жинца дибирхьун чи тараб мехалъ гъосие жиндирго бакӀалда чи тезе изну кьезейин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дов султӀанас яги жиндихъ къуват бугев чияс дибирхьун тарав чи гьалулъун гьечӀев, гьагъав дибирас гьабураб хӀукму чара гьечӀевлъиялъе бегьулин абун, гьединго гӀадамазул маслахӀатал чӀорого хутӀичӀого рукӀине. Гьединго нехеца цӀалана, нехеца рехсараб жо бугин абун, мукъаллидасул хӀакъалъулъ, ай, гъов къуват бугев чияс яги султӀанас дибирхьун танани, гъос дибирхьун тей бегьулин абураб жо гьеб бугин абун, гъова Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулеб гьеб даражалде вахарав чи вугонанани бегьулин абураб жо. Амма Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев чи дова гьечӀонанани, дов къуват жиндихъ бугев горев чияс тов тананиги бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана бергьинабураб рагӀи бугин абун, чара гьечӀолъиялъул дибирас хӀукму къотӀулин абун жиндир гӀелмуялдалъун, ятимасул бесдаласул боцӀиги жинца цӀунулин абун, бикӀад вугев дибирасухъе жинца хъвазеги хъвалин абун. Гьединго нехеца цӀалана нахъе рахъарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ баян гьабунин абун, чара гьечӀолъиялъул дибирасда тӀадаб букӀунин абун, жинца кьола ругел хӀукмабазулъ жинца мугъчӀвай гьабула бугеб жо баян гьабизе, гъосул рагӀи къабул гьабуларин абун, дица гьадинан хӀукму гьабунин абун, жинца мугъчӀвай гьабулеб жоги баян гьабичӀогун. Гьединго дагӀбадулас тӀалаб гьабунани Аллагьасе гӀасилъулев дибирасдасан нугӀзал баян гьарейин жиндиейин абун, жододалъун иш чӀарал, дов дибирасда тӀадаб букӀунин абун гъол нугӀзал баян гьаризе, гьаричӀонанани гъосул хӀукму бихьанхъуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع يندب للإمام إذا ولى قاضيا أن يأذن له في الاستخلاف. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, имамасе суннатаб бугила, жинца цо чи дибирхьун тарав мехалъ, гъов дибирасе жинца гъосул бакӀалда чи тезе гъосие изну кьезе суннатаб бугила. وإن أطلق التولية استخلف فيما لا يقدر عليه لا غيره في الأصح. Амма имамас жинца дибирхьун гъов толаго, мутӀлакъаб къагӀидалда гъов дибирхьун тананани, ай щибниги жоялда хурхинабичӀогун, ай жиндирго бакӀалда чи теялдаса нахъеги чӀвачӀогун, изнуги кьечӀогун, гьединан тананани, гъов дибирас жинца жиндирго бакӀалда чи телила, жив жиндасан гӀажизлъулеб масъалаялъулъ. Амма цогидаб жоялъулъ жиндирго бакӀалда гъос чи теларила ручӀаб рагӀиялда рекъон. مهمة يحكم القاضي باجتهاده إن كان مجتهدا أو اجتهاد مقلده إن كان مقلدا. КӀвар бугеб бакӀал бугила гьаб, хӀукму къотӀулев чияс, ай дибирас, хӀукму гьабилила, жинца ижтигьад гьабиялдалъун, цӀакъ бахъиялдалъун, Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босараб мехалъ, гьелдалъун жинца хӀукму къотӀилила, хӀукму гьабилила, жив Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев чилъун ватананани. ВатичӀонанани, цо хасав имамасда нахъвилълъарав ватанани, жив жинда нахъвилълъарав имамасул ижтигьад, Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босараб, гьелда нахъвилълъун гьединан хӀукму гьабилила, жив нахъвилълъарав чи ватанани цо хасав имамасда. وقضية كلام الشيخين أن المقلد لا يحكم بغير مذهب مقلده. Ал-Имаму Нававиясулги, гьединго ал-Имаму РафигӀиясулги каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, жив цо имамасда нахъвихьарав чияс, ай гьединав дибирас хӀукму гьабиларин абун, жив жинда нахъвихьарав имамасул мазгьабалдалъун горонанани цогидаб жоялдалъун хӀукму гьабиларила. وقال الماوردي وغيره يجوز. Маварди абулев гӀалимчиясги, цогидав гӀалимчиясги абулеб буго, дибир вугонани цо хасав имамасда жив нахъвихьун, цо хасаб мазгьабалда нахъвихьун, гъосие бегьулила жив жинда нахъвихьарав имамасул мазгьаб гореб цогидалдалъун хӀукму гьабизе. وجمع ابن عبد السلام والأذرعي وغيرهما بحمل الأول على من لم ينته لرتبة الاجتهاد في مذهب إمامه، وهو المقلد الصرف الذي لم يتأهل للنظر ولا للترجيح. Ибну ГӀабдиссалам абулев гӀалимчиясги, АзрагӀи абулев гӀалимчиясги, гьел кӀиялго горел цогидал гӀалимзабацаги данде гьабунила тӀоцебесеб бачиналдалъун, тӀоцебесеб букӀана РафигӀиясги Нававиясги абураб каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абураб, гъов цо мазгьабалда нахъвихьарав дибирас жив жинда нахъвихьарав имамасул мазгьаб горелдалъун хӀукму гьабиларин абураб жо. Гьеле бачанила гьев чиясде, гьев дибирасде жив Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босиялъул даражалде вахинчӀев жиндир имамасул мазгьабалъулъ. Гьединав дибирасул хӀакъалъулъ бугила гъоб, гьев вугила гӀицӀго жив нахъвихьарав чи, цо масъалаялъухъ балагьиялъе жив агьлулъунги гьечӀев, гӀалимзабазул рагӀабазул цояб бергьинабиялъеги жив агьлулъун гьечӀев, гьединав имамасда нахъвихьарав дибир вугила гьевин абун, АзрагӀиясги Ибну ГӀабдиссаламицаги цогидал гӀалимзабацаги гъоб тӀоцебесеб бачанила. والثاني على من له أهلية لذلك. КӀиабилеб гъоз бачанила, ай, дов Мавардияс абураб рагӀи. Нехеца цӀалана Мавардияс абунин абун, хасав имамасда нахъвихьарав дибирасе бегьулин абун, жиндир имамасул мазгьаб горелдалъун жинца хӀукму гьабизе. Гьеле гьеб бачанила гьев чиясе, жив гъолъие агьлулъун вугев, ай, масъалабазде валагьиялъеги, гӀалимзабазул рагӀабазул цо рагӀи бергьинабиялъеги агьлулъун вугев, жиндир мазгьабалъул, имамасул мазгьабалда жанив ижтигьадалъул даражалде, Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босиялъул даражалде жив вахарав, гьединав дибирасде бачанила дов Мавардиясул рагӀи, гьединав дибир вугин абун. ونقل ابن الرفعة عن الأصحاب أن الحاكم المقلد إذا بان حكمه على خلاف نص مقلده نقض حكمه. Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс босанила нехер мазгьабалъул асхӀабзабаздасан, хӀакълъунго жив цо имамасда нахъвихьарав хӀакимасе баянлъараб мехалъ, гъос хӀукму гьабураб мехалъ, баянлъараб мехалъ, гъосул хӀукму жиб букӀин, жив жинда нахъвихьарав имамас чӀван къотӀараб хӀукмуялъул гӀаксалда батанани, гьеб хӀукму биххизабулин абун, Ибну РифгӀатица асхӀабзабаздасан босанила, ай нехер мазгьабалъул асхӀабзабаздасан. ووافقه النووي في الروضة والسبكي. Дов Ибну РифгӀатида рекъенлъи гьабунила имам Нававияс Равдат абулеб тӀехьалда жаниб, гьединго Субкиясги гъосдехун рекъенлъи гьабунила. Ай, дов хӀакимас хӀукму гьабун букӀин баянлъараб мехалъ, жив цо имамасда нахъвихьарав, жиндир имамас чӀван къотӀараб хӀукмуялъул гӀаксалда гъосул хӀукму биххизабулин абун рекъенлъи гьабунила ал-Имаму Нававиясги Субкиясги дов Ибну РифгӀатидехун. وقال الغزالي لا ينقض، وتبعه الرافعي بحثا في موضع وشيخنا في بعض كتبه. Гьанже ал-Имаму Гъазалияс абунила гъосул хӀукму биххизабуларин абун. Гьесда, ай ал-Имаму Гъазалиясда нахъе вихьанила РафигӀи абулев имам. Жинца бахӀсги абун цо бакӀалда, цо бакӀалда бахӀсги абун, РафигӀияв гъов ал-Имаму Гъазалиясда нахъе вихьанила. Ай, дов хӀакимасул хӀукму букӀин, жив цо имамасда нахъе вихьарав, жиндир имамас чӀван къотӀараб хӀукмуялъул гӀаксалда букӀин баянлъанани хӀукму биххизабуларин абураб ал-Имаму Гъазалиясда РафигӀияв нахъе вихьанила. Гьединго нехер шайих, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарги нахъе вихьанила жиндир цо-цо тӀахьазулъ, Ай, гъодинав хӀакимасул, ай жиндир хӀукму, жив нахъвихьарав имамасул чӀван къватӀараб хӀукмуялъул гӀаксалда букӀин баянхьараб мехалъ, гъосул хӀукму биххизабуларин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда битӀун дин бичӀчӀизе, гӀелмуялда гӀамал гьабизеги Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.